Atu hatún taxa mortalidade ba inan ho bebé foin moris, no redús violénsia kontra feto no labarik, maka kazál sira iha papél importante atu prepara planu ba sira-nia família ho di'ak no responsabilidade. Aman sira iha responsabilidade másimu atu tulun sira-nia kaben, liuliu iha tempu isin-rua, partu no hafoin partu. Tanba inan ho bebé barak mak mate iha períodu hirak ne'e. Sientifikamente hatudu katak fó espasu entre oan tinan 3 hanesan intervensaun salva vida ida, ne'ebé sei tulun redús númeru mate ba inan ho bebé foin moris. Redús violénsia hasoru feto no labarik. Fó benefísiu ba inan atu kuida nia an, nia bebé no nia família. Inan sei iha tempu barak atu kontribui ba ekonomia família. Prátika barlake balun rezulta oan feto sira sofre husi violénsia doméstika no fíziku tanba implikasaun husi prátika ne'e. Evidénsia hatudu katak adolexente feto ne'ebé isin-rua sedu iha risku boot atu lakon sira-nia vida durante isin-rua, partu no hafoin partu. Ikus-ikus ne'e ita rona no haree beibeik ema soe bebé, tanba sira la prontu atu sai inan sedu no la planeia sira-nia família ho didi'ak. Sira mós hetan julgamentu husi parte oioin, inklui sira-nia família no komunidade rasik. Tanba ne'e, hanesan ulun Kreda Timor nian, ha'u husu ho haraik an ba inan no aman, líder polítiku, organizasaun juventude sira, atu fó apoiu tomak ba implementasaun programa sira iha Ministériu Saúde, liuhusi kampaña nasionál fó espasu oan tinan 3, tuir ida-idak ninia papél. Ha'u apela ba na'i-ulun sira atu tau orsamentu ba programa saúde inan ho oan. Kria polítika ne'ebé inkluzivu ba ema hotu-hotu, inklui juventude sira. Inan-aman atu planu imi-nia família ho didi'ak. Tau matan ba imi-nia família ho responsabilidade. Fó espasu entre oan to'o tinan 3, hodi fó tempu ba imi atu tau matan ba imi-nia oan ki'ik sira. Hanorin imi-nia oan sira atu respeita inan-aman no ema seluk. Kuda fiar sarani ho valór sarani ne'ebé forte. Prepara imi-nia oan sira ho edukasaun morál no sientífika, no valoriza direitu umanu. Inan ho aman iha responsabilidade atu eduka sira-nia oan hahú kedas husi idade ki'ik to'o joven. Banin feto no mane, evita prátika barlake ne'ebé ikus mai bele rezulta oan feto sira sofre husi violénsia doméstika, tanba implikasaun husi prátika ida-ne'e. Juventude sira, respeita imi-nia inan-aman no sosiedade. Aproveita oportunidade hodi estuda. Envolve an iha atividades pozitivu sira. Koñese malu ho imi-nia belun sira, ho relasaun saudavel molok simu sakramentu kaben. Evita harii uma-kain molok idade 20. Nune'e bele redús risku ba moras no mate, liuliu ba joven feto sira.